Onyancha gochaka emesa y'amang'ana amaya togochaka korwa ase ekaunti eria ya Nyamira ande nase ensemo ya Bondeni egotoka ime ya Kebirigo chinsemo chiria chia Bonyamatuta ase ekaunti ya Nyamira. Omosacha oyomo ase mambia ya rero nigo abakagosambwa kobwatekana nobobe bwakorekanete obotuko bogokiera rero koreng'ana na kerore korwa ase ensemo eyio nigo agoteba buna igo chiarenge chinsa isato chia botuko ekero abanto baigwete eriogi naboigo nebikuro korwa ase ensemo eyio ya Bondeni Ase ogoteba buna nomoibi orenge ase ensemo eyio, otemete koiba ebinto bi'abande. Nigo abanto abange basogete ase obotuko obwo, na konyara gosagana abaibi barenge ororo, korende abande nigo bachiete ebichuko na konianchoria. Oyobete kagoikerwa nigo bono abete kagosambwa aase ayete goika gokwa. Koreng'ana namenyi b'ensemo eyio, nigo batebire buna amang'ana y'oboibi na obosaria nigo arorokane komentekana chinsemo chia Pondende, eyio egotoka chinsemo echio chia Nyamatuta ase ekaunti ya Nyamira. Bono nigo baboria abasae koeneki buna nkonyara bare kobwatia amachiiko ane koreng'ana nomogambi na omokonyi omogambi korwa ensemo eyio ase aroro gokura ogoti na koboria abanto mbakoimokia richiiko ase amagoko abo ribaga ria ri'ogosamba omonto ngobabwenerete bakoroboti. Nonya nabamenyi b'ensemo eyio nigo bagendererete kwemurunga na goteba buna amang'ana y'oboibi nigo agendererete komentekana ase ensemo ya Bondeni ase bono abasae bakureirwe koeneki buna nkoeatanana bare korwa chisagwa chimbe nabo gokorigia enchera y'okwerigereria ribaga ri'okwebwaterania ase amang'ana arengete oboibi. Bono abaibi abe bachete botuko saa tatu chiare, konye ngochia kobuga tore ng'aki twakorire bono koragera tiga togende torare. Riria twetoria tokamanya koigwa ebikuro, abanto bagokura, ogochia gosoka isiko, tokonyora abanto bagochararera iga iga, na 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 abande ime nko ngokugura bagakare, ani na oyo tengeya bakare goita epo epo inki rende kiaba, inki bachia koiba amaiga omanye anga gento getaiyo ororo. Bono togakumia tokominyoka tokonyora ntenge ya ogoitwa emioro, baka bakamokurura bagochia komotebia teba kwarenge komo tari gokwana nakwana agakwa keume. Bono otonyarire, otonyarire nonya okwa, chingoko tori gotuga ebe, nigo agocha orusie egesumu. Narenge hoteli yane nkoigwa abanto bagokwana bacha koragera buna omoibi osambirwe bondeni. Omoibi oyo iga twarina epikipiki twaminyoka tochia komorora, twamorigereirie twanyorire na.